Hola y bienvenidos una vez más a nuestro canal. Como veis, hoy vengo con el pelo mojaico porque vamos a poner a prueba el cepillo secador de Revlon. Nada menos que este. He estado mirando vídeos y todos decían que era muy bueno, que es muy bueno, que es muy bueno, que es muy bueno. Pues venga, fui y me lo compré. Aquí lo tenemos. Vamos a poner la prueba a ver si de verdad funciona, si quita el frizz, si quita el volumen y si vale la pena gastar los 60 euricos que cuesta. No es mucho, pero tampoco es poco y no estamos para tirar el dinero, ¿verdad? Así que hoy vamos a ver si este cepillo vale la pena o no. El cepillo es nada menos que este, es bastante grande como lo veis, muy grande, pero apenas pesa, ¿vale? Es muy ligero y viene con 3 velocidades, ¿vale? 3 estados. Uno es aire frío, sin más. El segundo es aire caliente suave y el tercero aire caliente más fuerte. Yo lo voy a estar usando en aire caliente fuerte y vamos a ver qué tal el resultado. Para compararlo mejor, lo que he hecho es anteriormente me he secado el pelo con el secador normal y sin cepillo, ¿vale? Simplemente con las manos. Os voy a dejar el vídeo para que veáis cómo lo tengo con el secado normal, apenas con el secador, y ahora comparamos. Así estoy yo ahora mismo, como una verdadera leona. Como veis, tengo la raíz súper rizada y ahí es donde vamos a probar si realmente funciona este secador. Bueno, como habéis visto, tengo el pelo con bastante volumen y esto se debe a que hace por lo menos 2 meses que no me lo aliso con el alisado de queratina, que por cierto, si no habéis visto el vídeo, voy a intentar dejarle aquí arriba, ¿vale? Para que accedáis más rápido y le podáis ver. ¿Por qué no le estoy alisando con el alisado de queratina? Pues simplemente porque estoy buscando una alternativa más rápida e igualmente buena, ¿vale? Así que nada, suscribiros a mi canal, activar la campanita y en cuanto tenga esa alternativa lo pienso publicar. Las cosas buenas siempre se cuentan. Ahora sí, sin más bla bla bla, vámonos al vídeo. Bueno, pues para empezar, nunca debe de faltar el protector térmico. Siempre que vayamos a tratar el pelo con calor, hay que protegerle. Entonces, aquí estoy aplicándomelo por todo el pelo húmedo. Como veis, el pelo me lo he partido en 2 mitades y cada una de las mitades me lo voy a partir nuevamente en 4 mechones. No he partido los mechones muy finos porque quiero probar la eficacia de este cepillo en un secado relativamente rápido. Entonces lo que he hecho es, nada más empezar, he puesto el cronómetro para saber en cuánto tiempo podemos hacer este secado rápido. Como veis, es muy fácil secarlo, solo hay que cepillarlo mientras giras levemente el cepillo con la mano y nada, hacer lo mismo en todo el pelo. Le estoy dando bastante importancia a la raíz del pelo, que es donde realmente lo tengo rizado y con mucho volumen. Ahí es donde voy a ver la diferencia y la real eficacia del cepillo. Es muy cómodo secarlo ya que, como veis, se desliza fácilmente y además tiene un agarre en la parte superior del cepillo donde puedes usar también las 2 manos.
Se me olvidó comentaros que en la cajita pone que el recubrimiento del cepillo es cerámico y el secado se hace con un tratamiento iónico, lo que significa que va a respetar nuestro pelo y no va a dañarlo. Voy a dejar abajo el link donde podéis acceder para comprar el producto. Así todo hay muchísimas páginas que lo venden y es muy fácil de encontrarlo. Debo recalcar que el cepillado es tan cómodo y se desliza con tanta facilidad que apenas he notado que se me haya caído el pelo. Y eso para mí es un puntazo. Bueno, ¿alucináis o no? Yo estoy de piedra. Con un simple secador, mirad cómo me ha quedado el pelo de liso. Alucinante. ¡Oh, my God! Me encanta. ¡Wow! Y eso que tampoco he hecho mucho hincapié en secar los mechones finos, ya habéis visto. He partido cada mitad en 4 partes y me lo he secado. He tardado 12 minutos y medio en secarme toda la cabeza, lo que tardo normalmente con un secador y un cepillo normal. ¡Alucinante! Y mirad el resultado, me ha quitado, vamos, un montón el volumen y me lo ha dejado liso. Me encanta. ¿Cómo es que no lo he descubierto antes? ¡Por Dios! ¡Me encanta! Va a ser mi joyita. ¡Wow! Así que de 0 a 10 mi nota va a ser un 9,5 porque cumple mis expectativas. Y nada, el otro medio punto le he quitado porque me parece muy grande como para llevarle de viaje. Me parece a mí que con esto voy a usar las planchas muy poquito o casi nada. Me encanta. Cada vez que me lave el pelo le voy a usar. A ver cuánto dura, que eso es otra. Bueno, mis chiquis, hasta aquí ha sido el vídeo. Espero que os haya gustado porque a mí me ha encantado esto de verdad. Si os ha gustado, dale me gusta, que no se os olvide. Y nada, un placer como siempre y nos vemos en la próxima.